Demamnya sudah berapa lama ya? Dari kemarin sore Mbak sampai sekarang. Sudah dicek suhu belum? Sudah kemarin 39 derajat sampai sekarang. Lumayan panas ya. Ada gejala lain? Ada Baik, saya siapkan dulu obatnya ya. Ini obatnya ya Mbak. Ini ada bisulfon. Ini diminum 3 kali sehari. Per sendoknya 5 ml. Ini diminum sesudah makan ya. Terus ini ada paracetamol diminum 3 kali sehari, setengah tablet sesudah makan. Nanti kalau sudah membaik tidak usah dihabiskan obatnya ya. Tapi kalau 2 hari belum membaik bisa periksa ke dokter. Jadi untuk panasnya ini gejala batuk ya Mbak. Terus makan makanan yang bergizi, banyak makan sayur dan buah-buahan